Қалуағы бар қызлы үшін корейский стиль мейкапны қазір сіздерге түсіндіріп беремін. Жігерлеріңізді алып, мына шу үсілді чизіп аласыз. Ва өзіңізде бар болған хохлаган консилерлеріңізді алып, көзді, мына шунақа лайнер чизіп алыңыз. Ва бұл көзді қалуағы бар эффектіні көрсетіп береді. Ва любой крем алып, екіге бөліп чизіп аласыз. Албатта көзіңіздің ішіге ақ лайнер чизішні ұмытпаңыз, чүнки бұл хам көзіңіздің қатты көрсетіп Очаровали косточки, орда пирада. Чигеринтины кузны теги хам. Чизбора со сюзды барбуген подводкой орда мада. Суник прилеем чизбора. Валюзны тонги тайорисес. Очаровали мейкап на клыбольян гизасон. Албатта лабрарингин хам. Шу макияжги мосла. Боя болясес. Корт тургенингиздейк. Дуба постедеге эффекты. Асарам хомиды. Сызлы козларизды. Ховоғларизд. Муман озгарып кетады. Агар да сізге шынақы техникалар жүрен қызық болса, мен аккаунтымге абуны болейлі, кем мейкап курстарымды өзірішіне мүмкін болейлі. Аккаунтымге абуны болешіні ұмытмай, ба лайк, комментарий қалдырышының есізден шығармен. Дүгін әлерізген бір бөрпайын.